LCBN zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. April ni 18 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu North Korea ṭhihphoihnak missile bom khamnak ding training ngei. Khin U peng chung i ummi khuate pawl hna ah SAC ralhrang pawl cu rallam sial in an luh caah Korea in mipi 2500 renglo hna cu a himnak hmun ah an zaam hna. Kahdohnak a chuahnak hmun Myawaddy peng ah vui pahnih an luh caah mipi pawl hna cu ṭih in an zaam hna. Ceihṭhu peng Alule khua cu SAC ralhrang pawl nih luhhnawh mei nan khangh caah mipi inn inn thum a ciam i mipi pakhat zong tlaih a tong timi tlangtar le a dang thawng tlangtar kan theih khawh tawk rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. North Korea ṭhihphoihnak missile bom khamnak ding training ngeih timi tlangtar ka rak chim lai. South Korea, American le Japan ram thum hna nih hmunkhat ah ralkap training ngeih theih a si. Atu bantukin training ngeihmi hi North Korea nih tlerhkhonnak a tuahmi missile bom kham khawhnak dingah training an tuahmi a si kong South Korea lei nih an langhter hmuh a si. A luancia nilini i North Korea nih missile bomb a kah hnu in American, Japan le South Korea hna nih venhimnak lei training ngeih hi a si kong le thazaang ṭhawng deuh in an i timhtuah kong cu hmuh khawh a si. Missile bomb khamnak training ah hin South Korea in ROKS Jukuk GL, American ti ralkap in USF Benfold le Japan in JS Ataku tilawng pawl hna an hman hna theih a si. Atu an cawmmi ah hin IT lei zong in an hman chih i missile bomb an kahmi nih a hmuitinh hmun lak khawhnak ti pawl zong an cawn chih hi a si. Ram thum i fonh in an cawmmi nih hin nuclear bomb le missile bomb ṭhihphoihnak hna cu venhimnak lak dingah a ṭha tukmi ṭuanvo laknak kong zong a si hmuh a si. Missile bomb venhimnak an tuah cuahmahmi hi a hnu bik ṭam a si kong zong theih a si. Hi hnu pinlei zongah missile bomb le tichung tilawng hna hrawhnak training hna cu ram thum hna nih harh ningin training ngeih ṭhan te dingin rian ngeitu hna nih lungtlinnak an ngeih zong hmuh khawh a si. Khin U peng chung i ummi khuate pawl hna ah SAC ralhrang pawl cu rallam sial in an luh caah khuariat in mipi 2500 renglo hna cu a himnak hmun ah an zaam hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Khin U peng chung i ummi khuate pawl hna ah SAC ralhrang pawl cu rallam sial in an luh caah khuariat in mipi 2500 renglo hna cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah tualchung mi nih Yangkung Khatin media an chim. Tuni April ni 18 zinglei sang ah SAC ralhrang pawl hna cu Yi-U peng in Khin U peng lei ah ralkap thazaang 83 hrawng he rallam an sial caah khuariat in mipi 2500 renglo hna cu an zaam hna tiah theih a si. Atu hi Inpet khua i ummi Inpet yua, Yuate yua, Chantakung yua, Inṭan le Tong yua, Inṭan le Hmioh yua, Tayap Pinsuh yua, Mindawng yua le Maci Auh yua hna i mipi 2500 renglo hna cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Tualchung mi pawl hna cu an i naihniamnak khua pawl le leikar hna khoika kan phan te lai ti timhmi ngei loin an zaam hna. SAC ralhrang pawl nih duh paoh in meithal cu kahthlor in an kah caah hriamngan kuan nih a kan khanh sual lai ti zong an phang. Atu a zaammi hna hi khuariat ṭhawng an si lai, mipi 2500 renglo an si tiah mipi pakhat nih cun a chim. Ceihṭhu peng Alule khua cu SAC ralhrang pawl nih luhhnawh mei nan khangh caah mipi inn inn thum a ciam i mipi pakhat zong tlaih a tong timi tlangtar ka rak chim lai. Mundam kulh Ceihṭhu peng Alule khua SAC ralhrang pawl cu lut in mei nan khangh caah mipi inn inn thum cu a ciam i mipi pakhat zong tlaih a tong tiah KNU thonghram sinin theih a si. April ni 12 zinglei suimilam 8 le minute 22 hrawngah Ceihṭhu peng Alule khua cu SAC ralhrang pawl nih luhhnawh in mipi inn inn thum cu mei nan khangh tiah theih a si. SAC ralhrang pawl nih khua chung i ummi inn pawl cu mei nan khangh lioah aa chawkmi cycle paruk hna cu an chuh hna. Mah lawng si loin Alule khua in kum 50 le kum nga a simi pa pakhat cu tlaih in an kalpi tiah theih a si. Khua pawngah amah sentari hi a um peng. Khualeng ah mipi ralkap pawl nih amah motor thluan cu bom in an puah tawn hna. Bom an puah hnu caan ah hin khua mipi pawl hna cu an hrocel hna. Tuan deuh ah bom in an puah hnu hna caah Raba dum cu mei in an khangh bal tiah mipi pakhat sinin theih a si. Kahdohnak a chuahnak hmun Myaugyi peng ah vui pahnih an luh caah mipi pawl hna cu ṭih in an zaam hna timi tlangtar ka rak chim lai. Kayin ramkulh Myaugyi peng ah kahdohnak a chuah lioah vui pahnih hna cu mipi umnak sang ah an luh caah mipi pawl hna cu ṭih in an zaam hna tiah theih a si. April ni 17 zanlei suimilam 5 hrawng ah i thawk in a ho tling tein aa telmi vui pahnih hna cu Myaudi peng Pitaya lam pathumnak number 4 sang ah an luh caah mipi pawl hna cu an zaam hna i April ni 17 zan khuadei le tuni April ni 18 zinglei tiang vui ṭih ruangah khuami pawl hna cu inn um loin an zaam dih hna tiah theih a si. SAC ralhrang pawl nih vanlawng hmangin bomb an thlak lengmang caah ramtang ah um ngam ti loin vui pawl hna cu khua chungah an rak luhnak a ruang hi a si lai. Atu hi Myaudi peng chungah kahdohnak a chuah caah vui tlaitu ding pawl zong rat khawhnak dirhmun a si lo tiah Myaudi tualchungmi pakhat nih cun a chim. Atu hi vui pahnih hna cu mipi inn pawl hna luh ti bantuk le ei awk kawl ti bantuk, dum pawl hna hrawh ti bantuk an tuah tiah tualchungmi hna nih cun an chim. Lairam cozah fimthiamnak lei cathanh ka rak chim lai. Education, Human Research Department PS Lai Autonomous District Council nih Tulio khualum tukmi hi ngakchia ngandamnak caah a ṭha lomi nikhua a si caah siangngakchia hna caah le khuatlang zapi caah a ṭhat deuh nakhnga Lai Autonomous District Council tang i a ummi Primary School dihlak 2023 April ni 17 thawk in bia le hla um hlan chung cu sianginn kai caan hi zinglei suimilam 6 in 9 tiang siseh tiah an ti. Cun midday meal pawl amah kel tein kalpi a si lai tiah cathanh an chuah. Wayne khua ah ummi palek sakhan cu PDF ṭangṭi phu hna nih an doh hna i sac ralkap minung pahnih an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Pikhu ramṭhen Auhphu khua palek sakhan cu Noi U Pito Sisi timi minbunh in an luhhnawh hna tiah Tayawati PDF Battalion 382 ṭekhuai pali in rian ngeitu pakhat nih a chim. April ni 16 zan suimilam pakua le cheu hrawngah Wayne khua palek sakhan cu Tayawati PDF Battalion 382 ṭekhuai pali hna hruainak in a dang ṭangṭi phu hna nih an luhhnawh hna i an kah hna hi a si. Hi bantukin palek sakhan luhhnawhnak hi Nuai U Pito Sisinye timi minbunh in PDF ṭangṭi phu hna nih 60mm bomb lung nga, 40mm bomb lung sarih hna in an puahhnawh hna pinah hriamhme hna zong in an kah hna tiah an langhter. Hi bantukin an kah hna caah SAC ralhrang minung pahnih an thi i hliam a pumi zong an tam tiah an langhter. Khamauhci ah kahdohnak a fah ruangah Thailand lei a zammi minung 300 leng an si cang timi tlangtar ka rak chim lai. Kawhtawng peng Khamauhci khua pawng Seiphiu khua April ni 16 zanlei sang ah khan kahdohnak a fah caah khuami minung 300 renglo hna cu Myanmar ram le Thailand ramri tiva kam tiva tan in Thailand ram ah minung 300 hrawng hna cu an i dor cang hna tiah theih a si. April ni 16 zanlei sang ah khan Seiphiu khua PDF minung pahra hna nih Pyusawṭhi lutlai pahnih hna cu an thah hnu in kahdohnak hi a chuahnak kong a si tiah theih a si. Khuami hna cu puahkeh thawng an ṭih ruangah hin Myanmar ram in Thailand lei i Yangon peng ah tiva tan in an va zam hna hi a si kong Seiphiu khuami pakhat nih cun a chim theih a si. Kahdohnak thawng an thanh hnu in Thailand lei ah kan zaam hna. Sac kuttang rianṭuantu minung pahnih an thah hna hnu in sac ralkap nih chekhlatnak an vun tuah sual lai tiah kan phan caah kan zaam hna tiah Seihphio in khuami pakhat nih cun a chim. Thailand ram i aa dormi hna cu Thailand rianngeitu hna nih chikkhat dornak nawl an pek hna hnu April ni 17 ah khan Myanmar ram lei ah kahdohnak a dai cang tiin an zumh hnuah ralzaam minung 300 leng hna cu kirnak nawl an pek hna kong Thailand ralkap battalion 25 nih an thanh theih a si. Thailand ram lei ah a zaammi dihlak ah hin ngakchia pawl zong tam ngaite an i tel hna tiah theih a si. Mukoh People Defense Force sinah NUG nih hriamnam a pek hna timi tlangtar ka rak chim lai. NUG nih Mukoh hmunram um PDF battalion phu hna cu April ni 16 ah hriamnam meithal a pek hna tiah theih a si. NUG nih PDF battalion hna cu ri kan khiahmi ningin le phungning tein hriamnam kan pek hna. Hi hnu hmailei zongah PDF a dangdang zong hriamnam kan pek rih hna lai tiah NUG runvennak zung nih cathanh an chuah. Naypyidaw ah sac vanlei sakhan cu fak ngai in a kang timi tlangtar ka rak chim lai. Sac ralkap nih a ṭha hlei khun in an i chiahmi le an hmanmi vanlawng umnak sakhan Naypyidaw vanlawng sakhan cu April ni 16 zan suimilam 11 hrawng ah an kah hna caah mei alh nganpi a chuah hnu ah a kang tiah Naypyidaw hrambunh media nih an langhter. Naypyidaw vanlawng sakhan ah April ni 16 zan suimilam 11 hrawng ah puahkehnak voihnih a. Puahkehnak voihnih a than hnuah mei kanghnak a chuak. A kangh ning zong a fak ngai. A thimi le aa hliammi zong an um tiin kan theih. Thil sining dikthlir fiang tein kan thei rih lo tiah Naypyidaw hrambunh media nih cun an langhter. Naypyidaw vanlawng sakhan a kaptu hi mi zei phu an si theih a si rih lo. Hi kahnak ruangah hin mei kanghnak a chuak i cu meikang zong cu caan sau ngai a rauh hnu ceu ah an hmih khawh tiah theih a si. Sudan kahdohnak suimilam pathum chung kahdaihnak an tuah. Sudan ram ah ralkap le RSF hna nih minung nunnak zawnruah ruangah suimilam pathum chung kahdaihnak kaphnih in lungtlinnak an ngeih kong UN nih a chim theih a si. Ralkap le ralkap kahdohnak hi nirukni lawng hmanh ah khan minung 56 hrawng an thih cang kong theih a si. Ralkap le RSF hna nih suimilam pathum chung kahdohnak dinhter dingin lungtlinnak an ngeih kong cu UN nih a thanh. Zarhpini tuandoh lio ah khan Sudan ralkap in department le president inn pawng hna zongah kahdohnak a fak ngaingai. Sudan Army RSF hna cu an thazaang an i khingkhang ngaingai. Naruk ni i an i doh lio ah khan vanlei zong in eidinnak le riantlaitu a simi WFP rianṭuantu minung pathum zong an nunnak a liam kong theih a si. Mah thil a can hnu in WFP nih an rianṭuannak an ngol kong zong an thanh theih a si. An i dohnak hi Khartoum khua i ummi Catholic sianginn minung 250 le President inn hmai i ummi inn cungah caṭial thiammi minung 12 hna cu inn chungah nirukni in khan inn i tat peng rih kong theih a si. Mah aa tatmi hna hi eidin tirawl an ngei ti hna lo. Khuami hna uknak siamremh ding le RSF he i fonh in tlangtlaknak ngeih ding kongkau ah i hmuh thiam lonak hna a um ruangah hin Sudan Army le RFS karlak ah kahdohnak a fah hi a si. Sudan Army hi 2021 October thla khan uknak an rak lak. Hi kong he pehtlai in Africa le rianngeitu hna nih Sudan Army le RSF lutlai hna cu tonnak ngeih dingin le kahdohnak ngol dingin forhfialnak zong an chimh hna theih a si. UN zong nih forhfialnak a chim kong theih a si ve. Pin U Lwin Nawngchu ramri nahra chung kahdohnak ah sac ralkap 70 hrawng an thi cang hna. Mandalay ramṭhen Pin U Lwin le Nawngchu ramri ah Mandalay PDF le sac ralkap karlak i kahdohnak cu April na nga ni in khan a 14 tiang pehtlai in a chuak i sac ralkap lei in 75 hrawng an thih cang kong theih a si. Mandalay PDF cu 2023 thawk in Nawngchu peng le Pin U Lwin peng ramri hmun ah tampi in April na nga in kahdohnak an tuah hi a si. April na nga in na 14 tiang kahdohnak chungah sac ralkap hna nih raltuknak helicopter, jet fighter le hriamngan tampi hna hmang in kahdohnak an tuah tiah Mandalay PDF nih cun an langhter. April na 11 le na 12 kahdohnak a chuak lo nain kaphnih in hriamngan in kahdohnak a chuak. April na 13 i kahdohnak a zual i April na 14 ni tiang ah hin kahdohnak a chuak tiah an langhter. April na hra ni kahdohnak lioah sac ralkap nih Mi-35, YAK 130, Su-30 in vil 15 tiang kahdohnak an tuah. Cu ni ṭhiamṭhiam ah Mandalay PDF hna nih sac ralkap sakhan an va kah caah ralkap 35 hrawng an thi. Kanmah lei in ralkap pasarih nih an nunnak an pek ve i 15 nih hliam an tuar tiah an langhter. Nihra chung kahdohnak ah hin sac ralkap 900 hrawng an si i Khalaya 147, 253, 258, Khamaya 58, Amata 206, Khamaya 419, 14 hna le Nawngchu Pyitusit hna an si. Cu kahdohnak ah sac ralkap 75 nak tlawm lo an thi tiah Mandalay PDF nih cun an cathanh chungah an langhter. Sac ralkap nih vanlawng in kahdohnak an tuah hi V20 le V7 tiang a si. April na hra ni lio ah anmah le anmah i palh in an kah ruangah ralkap 30 hrawng an thi chep tiah an langhter. Sac ralkap in a thimi hna hi kan mit in kan hmuhmi hna lawng kan chimmi a si i a tak ah a thimi hi an tam deuh kho tiah Mandalay PDF hna nih cun an langhtermi hmuh khawh a si. Kawtawng ah sac kuttang Pyitusit hruaitu pahnih cu kahthah an tong i an hriamnam zong an lakpiak hna. Ṭiningtar ramṭhen Kawtawng peng Kamauk khua Seihphu khua i ummi sac kuttang Pyithu Sit lutlai pahnih hna cu PDF hna nih April ni 16 ni ah khan an va kah thah hnanak kong theih a si. Zanlei suimilam 4 hrawng ah khan Pyithu Sit lutlai Kyaw Maung le Min Aung hna cu an umnak hmun ah kal hnawh in PDF phu hna nih an va kah thah hna hi a si. Mah hna pahnih hi khuachung ah sualnak a tuahmi an si. Anmah pahnih thahnak dingah hin kan rak ngiat cang hna. Atu caan hi caanṭha kan hmuh a si tiah PDF rianngeitu pakhat nih cun a chim theih a si. Hriamnam an lakpiakmi hna cu AK-47 pahnih, AK kuan kuanza le kuan 19, 9mm pistol, kuan kham kho pali, uniform tuah hnih, a dang meithal pakhat, kuan le thilri dangdang pawl hna an si. Mah an va kah hna lio ah hin PDF lei in aa hliammi le aa khawngmi an um hna lo tiah theih a si. Kawtawng PDF nih Pyisawṭhi hna cu an rian in i dinh ding in le mipi lei ah i fonh ding in forhfialnak an tuah hna pinah hi bantuk in aa forh mipi lei ah ṭang loin sac ralhrang lei ah a ṭang rihmi cu a herh ning in kan tawlrel hna lai tiah an langhtermi zong hmuh khawh a si. Sac ralhrang pawl nih thongtla minung 3015 an chuah hna. Sac nih rammi an tlaihmi hna cu Myanmar ram chung um thonginn hmunkip ah thongtla minung 3015 cu 2023 April 17 ni ah khan luatnak an pek hna tiah theih a si. Sac nih tutan luatnak an pekmi hna hin sualnak a tuah ṭhan a si ahcun thongthlak dingin a tangmi kum caan relpiak chih in thongthlak ṭhan a si lai tiah an thanh. Sac ralkap nih luatnak a pekmi thongtla 3015 chungah hin dothlennak chungah tlaihkhih le thongthlak a tongmi ramkhel lei thongtla zeimawzat an luat hna tiah theih a si. Cu pinah tutan i sac ralkap nih thongtla luatnak a pekmi chungah hin ramdangmi thongtla 97 zong luatnak kan pek hna tiah an cathanh chungah an langhtermi hmuh khawh a si. Innchung thonginn he aa naihniammi nih an chim ning ahcun innsin thonginn in ramkhel lei thongtla luatnak a hmumi hna hi an um lo ti tluk a si tiah an chim. A luancia 2022 April lio zongah khan thongtla 1005 leng hna cu luatnak an rak pek hna nain luatnak a hmumi chungah hin ramkhel lei thongtla an i tel lo tiah theih a si. Myanmar ram pumpi huap in hin thonginn hmunkip ah rian a ṭuanmi hna le ramkhel lei i thongtlak a tongmi hna hi minung 74,460 tiang an si i hi a zohkhenhtu pawl a simi AAPP i cazin ning ah an langhter ning ahcun hi vial hi ramkhel lei thongtla a si tiah an langhter hna. Ṭhisawng khua hmunhma a khuarmi sac ralkap hna cu an kah hna i minung 12 an thi. Sagaing ramṭhen Minmu peng Ṭhisawng khua ah umhmun a khuar i khualtlawng mipi pawl tangka tampi a hal lengmangmi sac ralkap hna cu mipi hriamtlai phu hna nih April ni 15 zanlei suimilam 3 le minute 45 hrawng ah khan GPS aa telmi bomb in an puahhnawh hna i a thimi an tam tiah Zero Guerrilla phu sinin theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralkap 12 an thi, hliam a tuarmi zong an um tiah an langhtermi hmuh khawh a si. GPS aa telmi 90 mm, 40 mm hna hmangin an doh hna. Bomb nih kah an timhnak hmunhma hi ṭha tein a khen caah sac ralkap a thimi an tam. Kan fehter khawhmi ah minung 12 an thi i sizung an tlikpi mi hna zong an um tiah Zero Guerrilla phu in Kutaci nih cun Miksama ah a chim. Kahdohnak chungah Minchian Battalion 7 le Chauhse number 1 battalion i bawm in sac ralkap hna cu an doh hna tiah theih a si. Japan company ENEOS cu Myanmar ram in a chuak cang. Sac nih uknak hramhram in an lak hnu kum hnih chungah Japan company ENECOS cu Myanmar ram chungin a rianṭuannak cu ngol in a chuah cang kong thawngthanhnak a tuah theih a si. Sac nih rampi cozah a hruai timh hnu in Myanmar ram cu a him lo chin lengmang bantukin vanlei in kahdohnak zong a tuah caah Sagaing ramṭhen, Chin ramkulh le Kachin ramkulh hna ah hin a thimi an tam kong theih a si. Japan ram ngeihmi JX Nippon Oil le Gas Exploration nih a ngeihmi 40% hna cu ENEOS company nih gas laknak hmun in a chuah cang lai nak kong cu Malaysia company Petronas le a dang a rianṭuanṭi hawi sinah a chim kong theih a si. Mah gas rianṭuan i tangka a lutmi hna cu sac kut chungah a lut tiah puh a ton caah hin atu bantukin a rian in a chuahtak lainak kong ENEOS nih cun a chim hmuh a si. ASEAN lutlai Indonesia zong nih sac nih Kanbalu khua hna le a dang rammi hna cungah bomb a thlaknak kongah mawhchiatnak a tuah kong theih a si fawn. Khuami hna cungah hriamnam hmangin le lainawnnak hna cu ngol dingin ASEAN nih cun forhfialnak a tuah fawn. Lainawnnak a ngol lawng ahhin ram a daih lainak kong cu a thanh theih a si fawn. Sac nih a tuah tawnmi le lainawnnak hna cu hmuh khawh a si ko nain ASEAN nih cun 2021 i lungtlinnak an ngeihmi phun nga hna cu aa tlaih peng kong zong hmuh a si. BPLA kum hnih tlinnak an tuah. Burma mipi ralkap BPLA an dirh kum hnih tlinnak puai cu April ni 17 ni ah Kayin ramkulh KNU KNLA Brigade panga hmunram number 107 ah Shan chaklei number 23 hmunhma hna ah puai an tuah tiah theih si. BLLA ralkap hna cu atu ah hin training a voi nganak tiang an lim cang kong le tlangcung hriamtlai hna he hmunkhat ah training an pek hna zong theih si. Hriamnam pawl zong tlangcung hriamtlai hna nih an hrawmh ve hna nak kong an chim theih si fawn. Mah hi tonpuai ah hin tlangcung hriamtlai lei in officer pawl zong an kai kho ve hna bantukin NUG lei zong in an i tel hna. Mah hi tonnak ah hin Three Brother Alliance in rianṭuantu pawl hna zong an i tel kho ve hna. BNLA hna nih hin tlangcung hriamtlai phu pawl hna he i bawm in hmunkhat ah a CC ralkap hna cu an doh lainak kong an chim theih a si fawn. Yisucu peng ah kahdohnak a chuah i sac ralkap minung pathum an thih pinah pahra hliam an pu. Magway ramṭhen Yisucu peng ah a ummi sac Khalaya 258 le 256 sac ralkap hna nih PDF nih drone in bomb an thlak hnawh hna i sac ralkap lei in pathum an thi i pahra hliam fak an tuarnak kong cu PDF phufonh hna nih an theihmi hmuh khawh a si. April ni 16 zinglei suimilam pakua hrawng ah khan sac ralkap phu battalion pahnih hna cu tualchung hriamtlai PDF phufonh hna nih drone hmang in bomb an thlak hna hnawh hna lengah kahdohnak an tuah hna caah Khalaya 256 in sac ralkap minung paruk hliam an tuar i pahnih an thi. Khalaya 258 in ralkap pathum nih hliamfak an tuar pinah pakhat a thi. Tualchung hriamtlai phu lei in hliamtuarmi um loin hnu ah an tolh ṭhan kongnak kong cu tualchung hriamtlai phu lei hna nih an chim theih a si. Sac ralkap hna cu MRTF drone hruaitu hna nih hriamngan hna in an kah hna hi a si tiah theih a si. Nuva lo a kalmi hna cu bom an i lamh sual caah an nu a nunnak a liam i an pa hliam a tuar. Chin ramkulh Falam peng Ramthlo khua ah nuva hna cu April ni 17 chun hrawng ah khan lo an kal lio ah bom an lamh sual ruangah an nu cu a nunnak a liam i an pa cu hliam a tuar kong an chimmi theih a si. An nupi cu hliamhma fah a tuar caah Falam sii-innpi an kalpi lio ah a nunnak a liam hi a si. An pa tu cu a ke ah hliam fak a tuar tiah theih a si. Nuva hna hi fa pathum a ngeimi an si i nu pakhat le pa pahnih a ngeimi hna an si. April ni lio zongah khan Ramthlo khua cu a sac ralhrang pawl nih inn an rak khanghpiak hna i mipi inn inn 19 a kaang. Kan hnu kum zongah khan Ramthlo khua pastor pa cu bomb a rak i lamh sual ruangah a ke ke khatlei a bul tiah theih a si. Kawtawng ah a CC kuttang Pyitusit hruaitu pahnih cu kah thah an tong i an hriamnam zong an lakpiak hna. Ṭiningtar ramṭhen Kawtawng peng Kamoh khua Seihphu khua i ummi sac kuttang Pyitusit lutlai pahnih hna cu PDF hna nih April ni 16 ni ah khan an va kah thah hna nak kong theih a si. Zanlei suimilam pali hrawng ah khan Pyitusit lutlai Kyaw Mung le Min Aung hna cu an umnak hmun ah kal hnawh in PDF phu hna nih an va kah thah hna hi a si. Mah hna pahnih hi khuachung ah sualnak a tuahmi an si. Anmah pahnih thahnak dingah hin kan rak ngiat cang hna. Atu caan hi caanṭha kan hmuh a si tiah PDF rian ngeitu pakhat nih cun a chim theih a si. Hriamnam an lakpiakmi hna cu AK-47 pahnih, AK kuan kuanza le kuan 19, 9mm pistol, kuankham kho pali, uniform tuah hnih, a dang meithal pakhat, kuan le thilri dangdang pawl hna an si. Mah an va kah hna lio ah hin PDF lei in aa hliammi le aa khawngmi an um hna lo tiah theih a si. Kawhtawng PDF nih Pyisawṭhi hna cu an rian in i dinh dingin le mipi lei ah i fonh dingin forhfialnak an tuah hna pinah hi bantuk in aa forh mipi lei ah ṭang loin sac ralhrang lei ah a ṭang rihmi cu a herh ningin kan tawlrel hna lai tiah an langhtermi zong hmuh khawh a si. Sac ralhrang pawl nih thongtla minung 3500 an chuah hna. Sac nih rammi an tlaihmi hna cu Myanmar ram chung um thonginn hmunkip ah thongtla minung 3500 cu 2023 April 17 ni ah khan luatnak an pek hna tiah theih a si. Sac nih tutan luatnak an pekmi hna hin sualnak a tuah ṭhan a si ahcun thongthlak dingin a tangmi kum caan relpiak chih in thongthlak ṭhan a si lai tiah an thanh. Sac ralkap nih luatnak a pekmi thongtla 3500 chungah hin dothlennak chungah tlaihkhih le thongthlak a tongmi ramkhel lei thongtla zeimawzat an luat hna tiah theih a si. Cu pinah tutan i sac ralkap nih thongtla luatnak a pekmi chungah hin ramdangmi thongtla 97 zong luatnak kan pek hna tiah an cathanh chungah an langhtermi hmuh khawh a si. Innchung thonginn he aa naihniammi nih an chim ning ahcun innsin thonginn in ramkhel lei thongtla luatnak a hmumi hna hi an um lo ti tluk a si tiah an chim. A luancia 2022 April lio zongah khan thongtla 1500 leng hna cu luatnak an rak pek hna nain luatnak a hmumi chungah hin ramkhel lei thongtla an i tel lo tiah theih a si. Myanmar ram pumpi huap in hin thonginn hmunkip ah rian a ṭuanmi hna le ramkhel lei i thongtlak a tongmi hna hi minung 74,460 tiang an si i hi a zohkhenhtu pawl a simi AAPP i cazin ning ah an langhter ning ahcun hi vial hi ramkhel lei thongtla a si tiah an langhter hna. Ṭhisawng khua hmunhma a khuarmi sac ralkap hna cu an kah hna i minung 12 an thi. Sagaing ramṭhen Minmu peng Ṭhisawng khua ah umhmun a khuar i khualtlawng mipi pawl tangka tampi a hal lengmangmi sac ralkap hna cu mipi hriamtlai phu hna nih April ni 15 zanlei suimilam 3 le minute 45 hrawng ah khan GPS aa telmi bomb in an puahhnawh hna i a thimi an tam tiah Zero Guerrilla phu sinin theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralkap 12 an ti, hliam a tuarmi zong an um tiah an langhtermi hmuh khawh a si. GPS aa telmi 90 mm, 40 mm hna hmangin an doh hna. Bomb nih kah an timhnak hmunhma hi ṭha tein a khen caah sac ralkap a thimi an tam. Kan fehter khawhmi ah minung 12 an thi i sizung an tlikpi mi hna zong an um tiah Siru Kurla phu in Kutaci nih cun Miksima ah a chim. Kahdohnak chungah Minchiam Battalion pasarih le Chauhse number pakhat battalion i bawm in sac ralkap hna cu an doh hna tiah theih a si. Japan company ENEOS cu Myanmar ram in a chuak cang. Sac nih uknak hramhram in an lak hnu kum hnih chungah Japan company ENECOS cu Myanmar ram chungin a rianṭuannak cu ngol in a chuah cang kong thawngthanhnak a tuah theih a si. Sac nih rampi cozah a hruai timh hnu in Myanmar ram cu a him lo chin lengmang bantukin vanlei in kahdohnak zong a tuah caah Sagaing ramṭhen, Chin ramkulh le Kachin ramkulh hna ah hin a thimi an tam kong theih a si. Japan ram ngeihmi JX Nippon Oil le Gas Exploration nih a ngeihmi 40% hna cu ENEOS company nih gas laknak hmun in a chuah cang lai nak kong cu Malaysia company Petronas le a dang a rianṭuanṭi hawi sinah a chim kong theih a si. Mah gas rianṭuan i tangka a lutmi hna cu sac kut chungah a lut a lut tiah pu a ton caah hin atu bantukin a rian in a chuahtak lainak kong ENEOS nih cun a chim hmuh a si. Asian lutlai Indonesia zong nih sac nih Kanbalu khua hna le a dang rammi hna cungah bomb a thlaknak kongah mawhchiatnak a tuah kong theih a si fawn. Khuami hna chungah hriamnam hmangin le lainawnnak hna cu ngol dingin ASEAN nih cun forhfialnak a tuah fawn. Lainawnnak a ngol lawng ahhin ram a daih lainak kong cu a thanh theih a si fawn. Sac nih a tuah tawnmi le lainawnnak hna cu hmuh khawh a si ko nain ASEAN nih cun thonghnih 21 i lungtlinnak an ngeihmi phun nga hna cu aa tlaih peng kong zong hmuh a si. BPLA kum hnih tlinnak an tuah. Burma mipi ralkap BPLA an dirh kum hnih tlinnak puai cu April ni 17 ni ah Kayin ramkulh KNU KNLA Brigade panga hmunram number 107 ah Shan chaklei number 23 hmunhma hna ah puai an tuah tiah theih si. BLLA ralkap hna cu atu ah hin training a voi nganak tiang an lim cang kong le tlangchung hriamtlai hna he hmunkhat ah training an pek hna zong theih si. Hriamnam pawl zong tlangchung hriamtlai hna nih an hrawmh ve hna nak kong an chim theih si fawn. Mah hi tonpuai ah hin tlangcung hriamtlai lei in officer pawl zong an kai kho ve hna bantukin NUG lei zong in an i tel hna. Mah hi tonnak ah hin Three Brother Alliance in rianṭuantu pawl hna zong an i tel kho ve hna. BNLA hna nih hin tlangcung hriamtlai phu pawl hna he i bawm in hmunkhat ah a CC ralkap hna cu an doh lainak kong an chim theih a si fawn. Yisucu peng ah kahdohnak a chuak i sac ralkap minung pathum an thih pinah pahra hliam an pu. Magway ramṭhen Yisucu peng ah a ummi sac Khalaya 258 le 256 sac ralkap hna nih PDF nih drone in bomb an thlak hnawh hna i sac ralkap lei in pathum an thi i pahra hliam fak an tuarnak kong cu PDF phufonh hna nih an theihmi hmuh khawh a si. April ni 16 zinglei suimilam pakua hrawng ah khan sac ralkap phu battalion pahnih hna cu tualchung hriamtlai PDF phufonh hna nih drone hmang in bomb an thlak hna hnawh hna lengah kahdohnak an tuah hna caah Khalaya 256 in sac ralkap minung paruk hliam an tuar i pahnih an thi. Khalaya 258 in ralkap pathum nih hliamfak an tuar pinah pakhat a thi. Tualchung hriamtlai phu lei in hliamtuarmi um loin hnu ah an tolh ṭhan kong nak kong cu tualchung hriamtlai phu lei hna nih an chim theih a si. Sac ralkap hna cu MRTF drone hruaitu hna nih hriamngan hna in an kah hna hi a si tiah theih a si. Nuva lo a kalmi hna cu bom an i lamh sual caah an nu a nunnak a liam i an pa hliam a tuar. Chin ramkulh Falam peng Ramthlo khua ah nuva hna cu April ni 17 chun hrawng ah khan lo an kal lio ah bom an lamh sual ruangah an nu cu a nunnak a liam i an pa cu hliam a tuar kong an chimmi theih a si. An nupi cu hliamhma fah a tuar caah Falam sii-innpi an kalpi lio ah a nunnak a liam hi a si. An pa tu cu a ke ah hliam fak a tuar tiah theih a si. Nuva hna hi fa pathum a ngeimi an si i nu pakhat le pa pahnih a ngeimi hna an si. April ni lio zongah khan Ramthlo khua cu a sac ralhrang pawl nih inn an rak khanghpiak hna i mipi inn inn hleikua a kaang. Kan hnu kum zongah khan Ramthlo khua pastor pa cu bomb a rak i lamh sual ruangah a ke ke khatlei a bul tiah theih a si. Kahdohnak a chuahnak hmun Myaugyi peng ah vui pahnih an luh caah mipi pawl hna cu ṭih in an zaam hna timi tlangtar rak chim lai. Kayin ramkulh Myaugyi peng ah kahdohnak a chuah lio ah vui pahnih hna cu mipi umnak sang ah an luh caah mipi pawl hna cu ṭih in an zaam hna tiah theih a si. April ni 17 zanlei suimilam panga hrawng ah i thawk in a ho tling tein aa telmi vui pahnih hna cu Myaugyi peng Pitaya lam pathumnak number pali sang ah an luh caah mipi pawl hna cu an zaam hna i April ni 17 zan khuadei le tuni April ni 18 zinglei tiang vui ṭih ruangah khuami pawl hna cu inn um loin an zaam dih hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih vanlawng hmangin bomb an thlak lengmang caah ramtang ah um ngam ti loin vui pawl hna cu khua chungah an rak luhnak a ruang hi a si lai. Atu hi Myaugyi peng chungah kahdohnak a chuah caah vui tlaitu ding pawl zong rat khawhnak dirhmun a si lo tiah Myaugyi tualchungmi pakhat nih cun a chim. Atu hi vui pahnih hna cu mipi inn pawl hna luh ti bantuk le ei awk kawl ti bantuk, dum pawl hna hrawh ti bantuk an tuah tiah tualchungmi hna nih cun an chim. Lairam cozah fimthiamnak lei cathanh ka rak chim lai. Education, Human Resource Department PS Lai Autonomous District Council nih Tulio khualum tukmi hi ngakchia ngandamnak caah a ṭha lomi nikhua a si caah siangngakchia hna caah le khuatlang zapi caah a ṭhat deuh nakhnga Lai Autonomous District Council tang i a ummi primary school dihlak 2023 April ni 17 thawk in bia le hla um hlan chung cu sianginn kai caan hi zinglei suimilam 6 in 9 tiang siseh tiah an ti. Cun midday meal pawl amah kel tein kalpi a si lai tiah cathanh an chuah. Wayne khua ah ummi palek sakhan cu PDF ṭangṭi phu hna nih an doh hna i sac ralkap minung pahnih an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Pikhu ramṭhen Auhphu khua palek sakhan cu Noi U Pito Sisi timi minbunh in an luhhnawh hna tiah Tayawati PDF Battalion 382 ṭekhuai pali in rian ngeitu pakhat nih a chim. April ni 16 zan suimilam pakua le cheu hrawngah Wayne khua palek sakhan cu Tayawati PDF Battalion 382 ṭekhuai pali hna hruainak in a dang ṭangṭi phu hna nih an luhhnawh hna i an kah hna hi a si. Hi bantukin palek sakhan luhhnawhnak hi Nuai U Pito Sisinye timi minbunh in PDF ṭangṭi phu hna nih 60mm bomb lung nga, 40mm bomb lung sarih hna in an puahhnawh hna pinah hriamhme hna zong in an kah hna tiah an langhter. Hi bantukin an kah hna caah sac ralhrang minung pahnih an thi i hliam a pumi zong an tam tiah an langhter. Khamauhci ah kahdohnak a fah ruangah Thailand lei a zammi minung 300 leng an si cang timi tlangtar ka rak chim lai. Kawhtawng peng Khamauhci khua pawng Seiphiu khua April ni 16 zanlei sang ah khan kahdohnak a fah caah khuami minung 300 renglo hna cu Myanmar ram le Thailand ramri tiva kam tiva tan in Thailand ram ah minung 300 hrawng hna cu an i dor cang hna tiah theih a si. April ni 16 zanlei sang ah khan Seiphiu khua PDF minung pahra hna nih Pyusawṭhi lutlai pahnih hna cu an thah hnu in kahdohnak hi a chuahnak kong a si tiah theih a si. Khuami hna cu puahkeh thawng an ṭih ruangah hin Myanmar ram in Thailand lei i Yangon peng ah tiva tan in an va zaam hna hi a si kong Seiphiu khuami pakhat nih cun a chim theih a si. Kahdohnak thawng an thanh hnu in Thailand lei ah kan zaam hna. Sac kuttang rianṭuantu minung pahnih an thah hna hnu in sac ralkap nih chekhlatnak an vun tuah sual lai tiah kan phan caah kan zaam hna tiah Seihphio in khuami pakhat nih cun a chim. Thailand ram i aa dormi hna cu Thailand rianngeitu hna nih chikkhat dornak nawl an pek hna hnu April ni 17 ah khan Myanmar ram lei ah kahdohnak a dai cang tiin an zumh hnuah ralzaam minung 300 leng hna cu kirnak nawl an pek hna kong Thailand ralkap battalion 25 nih an thanh theih a si. Thailand ram lei ah a zaammi dihlak ah hin ngakchia pawl zong tam ngaite an i tel hna tiah theih a si. Mukoh People Defense Force sinah NUG nih hriamnam a pek hna timi tlangtar ka rak chim lai. NUG nih Mukoh hmunram um PDF battalion phu hna cu April ni 16 ah hriamnam meithal a pek hna tiah theih a si. NUG nih PDF battalion hna cu ri kan khiahmi ningin le phungning tein hriamnam kan pek hna. Hi hnu hmailei zongah PDF a dangdang zong hriamnam kan pek rih hna lai tiah NUG runvennak zung nih cathanh an chuah. Naypyidaw ah sac vanlei sakhan cu fak ngai in a kang timi tlangtar ka rak chim lai. Sac ralkap nih a ṭha hlei khun in an i chiahmi le an hmanmi vanlawng umnak sakhan Naypyidaw vanlawng sakhan cu April ni 16 zan suimilam 11 hrawng ah an kah hna caah mei alh nganpi a chuah hnu ah a kang tiah Naypyidaw hrambunh media nih an langhter. Naypyidaw vanlawng sakhan ah April ni 16 zan suimilam 11 hrawng ah puahkehnak voihnih a Puahkehnak voihnih a than hnuah mei kanghnak a chuak. A kangh ning zong a fak ngai. A thimi le aa hliammi zong an um tiin kan theih. Thil sining dikthliar fiang tein kan thei rih lo tiah Naypyidaw hrambunh media nih cun an langhter. Naypyidaw vanlawng sakhan a kaptu hi mizei phu an si theih a si rih lo. Hi kahnak ruangah hin mei kanghnak a chuak i cu meikang zong cu caan sau ngai a rauh hnu ceu ah an hmih khawh tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCBN zohtu le ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mung ṭha u.